Bienvenue dans une nuit où les étoiles dansent silencieusement et où un souffle tiède caresse l'infini. Là-haut, bien au-delà des collines et des forêts endormies, un petit navire de nuages déploie ses voiles. Chaque soir, il fend le ciel à pas feutrés, cherchant les rêves égarés, oubliés sur les branches, perchés sur les toits ou glissés entre les plis des couvertures. Le navire d'Avelin, silencieux et scintillant, est conduit par des marins de brume, tout en chuchotement et en lumière douce. Leur mission est simple, mais essentielle, retrouver les fragments de songes perdus et les ramener doucement à ceux à qui ils appartiennent. Ce soir, toi aussi, tu peux embarquer, doucement, sans un bruit. Imagine que tu te niches dans un hamac de coton, que la brise emplit tes poumons d'un parfum de vanille et de bois ancien. Le voyage commence lentement, comme une écharpe que l'on déroule, effleurant les cimes noires des arbres endormis. Respire. Sens-tu ce murmure qui éveille les souvenirs oubliés? Installe-toi bien, ferme les yeux et laisse-toi porter par le navire de nuages d'Avelin. Le navire d'Avelin glissait lentement sous la voûte étoilée. Ses voiles de brume capturent la lumière pâle de la lune, la transformant en un éclat doux, presque palpable. Autour de lui, l'air vibrait d'un murmure ancien, comme une chanson oubliée que seuls les nuages pouvaient fredonner. À la proue du navire se tenait Lysandre, le plus jeune des marins de brume. Ses cheveux clairs flottaient dans l'air comme des fils d'argent, et ses yeux, vastes et tranquilles, reflétaient la danse des étoiles. Ce soir, leur première mission était délicate. Quelqu'un, tout en bas, avait perdu un rêve précieux, un rêve si fragile qu'il menaçait de se dissiper avant même d'être retrouvé. Lysandre tenait entre ses mains une petite lanterne de cristal. À l'intérieur, une lueur vacillait doucement, palpitant comme un cœur endormi. La lanterne servait à attirer les fragments égarés, les recueillant avec une tendresse infinie. Le capitaine, un vieil homme au manteau tissé de brume et au regard profond comme la nuit d'hiver, posa une main rassurante sur l'épaule de Lysandre. « Ce soir, mon garçon, nous suivrons la route des soupirs, dit-il d'une voix rauque, mais douce. Là où les vents chuchotent les souvenirs oubliés. » Lysandre acquiesça en silence. Autour d'eux, la nuit s'épaississait, douce et veloutée, parsemée d'odeurs de bois mouillé et de feuilles endormies. Le navire d'Avelin vira doucement vers une traînée pâle dans le ciel, un chemin tissé de songes effilochés, presque invisibles à l'œil nu, mais que les marins de brume connaissaient depuis toujours. Alors que la quille du navire fendait lentement les premières couches de ce nuage de rêve, une musique lointaine, presque imperceptible, monta du vide. Un air simple, tissé de souvenirs d'enfance, de rires et de soirs d'été. « Nous sommes proches, » murmura le capitaine. Et Lysandre, la lanterne serrée contre son cœur, sentit qu'une aventure toute douce venait de commencer. Une traversée entre l'oubli et la mémoire, au rythme lent du ciel endormi. Le navire d'Avelin dérivait maintenant sur le sentier des soupirs. Autour de lui, la nuit semblait plus dense, plus lourde, comme si elle portait en elle tous les rêves délaissés du monde. Sous la proue, de petits tourbillons de lumière s'élevaient, timides. Des fragments de rêves, minuscules et scintillants comme des lucioles, flottaient sans but. Parfois, un éclat filait à toute vitesse, disparaissant dans l'immensité. D'autres restaient suspendus, hésitants, frémissant dans le silence. Lysandre, le souffle court, tendit sa lanterne. Chaque fois qu'un fragment approchait, une légère vibration parcourait l'air, un frisson si discret qu'on aurait cru rêver. Près du grand mât, le vieux capitaine observait. « Ce ne sont pas des rêves ordinaires ce soir, » murmura-t-il.
Ce sont les soupirs oubliés, les promesses murmurées avant de s'endormir et que le vent a emportées. Elles sont fragiles, il faut être doux. Lysandre acquiesça. Il avança lentement, ses pas feutrés sur le pont recouvert d'une fine couche de givre. Chaque pas semblait résonner dans la nuit comme un battement de cœur silencieux. Alors qu'il tendait de nouveau sa lanterne, un fragment plus grand que les autres apparut. C'était une forme floue, à peine dessinée. Une balançoire suspendue sous un chêne immense, un éclat de rire perdu dans l'air tiède d'un après-midi oublié. Lysandre tendit la main, tout doucement. Le fragment frissonna, recula, puis, attiré par la douce lumière de la lanterne, il se laissa lentement capturer. À cet instant, une brise légère parcourut le sentier des soupirs. Elle portait avec elle un parfum de menthe sauvage et de feuilles humides. Le navire tanguait doucement, comme un berceau suspendu entre deux mondes. Sur le pont, les autres marins de brume commencèrent à fredonner un chant ancien, sans paroles. Un chant qui parlait d'enfance, de souvenirs si tendres qu'ils flottaient encore dans le silence, même oubliés. Le capitaine, les yeux mi-clos, écoutait. Puis, tout doucement, il dit « Chaque rêve retrouvé est une étoile rallumée. Chaque soupir recueilli est un pas vers la lumière. » Et ainsi, bercé par les chants et les parfums de la nuit, le navire poursuivit son chemin. Plus léger, plus lumineux, chargé des premiers trésors de la soirée, alors que le navire d'Avelin progressait lentement sur le sentier des soupirs, une lueur inhabituelle apparut à l'horizon. Pas une étoile, pas une lanterne, mais quelque chose de vivant, mouvant, presque respirant. Lysandre leva la tête. Une volute de vent, teintée d'un bleu translucide, serpentait entre les nuages. Elle semblait chanter sans voix, tournoyer avec grâce, effleurant ici un rêve, là un souvenir. Le capitaine posa une main sur l'épaule du jeune marin. « C'est le vent bleu, » murmura-t-il, « gardien des rêves d'enfance. Il ne vient que lorsque l'espoir est mince et que la nuit hésite. » Tous les marins de brume cessèrent leur chant pour observer. Le silence était si profond que l'on entendait le craquement doux du bois sous les pieds, le frémissement léger des voiles. Lysandre, impressionné mais sans peur, fit un pas en avant. La lanterne de cristal dans ses mains se mit à briller plus vivement, comme pour saluer la présence du vent bleu. Et alors, chose rare, le vent s'approcha. Il tournoya lentement autour du navire, soulevant des rubans de brume et déposant dans leur sillage de minuscules graines de lumière. Une voix, ou peut-être un simple souffle, sembla murmurer aux oreilles de Lysandre. « Cherche plus loin, là où les rêves ne savent plus qu'ils sont des rêves. » Puis, dans un dernier mouvement doux, le vent bleu disparut dans la nuit, ne laissant derrière lui qu'un parfum frais, un peu sucré, comme celui de la pluie sur la pierre chaude. Le capitaine hocha la tête, son regard plongé dans les ténèbres devant eux. « C'est un signe, » dit-il. « Notre chemin se prolonge. Plus profond, plus loin, vers les rivages de l'oubli. » Le navire d'Avelin, porté par un nouveau souffle, redressa ses voiles. Sous les étoiles tremblantes, il filait à présent avec une lenteur solennelle vers des contrées où seuls les voyageurs des songes osaient s'aventurer. Et Lysandre, le cœur battant d'une douce exaltation, tenait fermement sa lanterne, prêt à suivre la trace invisible laissée par le vent bleu. La nuit était devenue plus épaisse, presque veloutée. Seules quelques étoiles, pâles et timides, balisaient encore le ciel. Le navire d'Avelin glissait silencieusement, son sillage effleurant des flots de brume dense, où le monde semblait s'effacer peu à peu. Devant eux s'étendaient les rivages de l'oubli,
Un espace étrange où les rêves oubliés dérivaient comme des feuilles mortes sur une eau sans fond. Le capitaine ralentit l'allure. « Ici, murmura-t-il, les songes sont si anciens que même leur parfum s'estompe. Il faut écouter avec le cœur et non avec les oreilles. » Lysandre serra sa lanterne plus fort contre lui. Autour du navire, des formes vaporeuses flottaient. Des morceaux de souvenirs, une écharpe abandonnée, une balançoire immobile, une voix d'enfant portée par un vent disparu. Le jeune marin avança vers la proue, ses pas feutrés. Il ferma les yeux, inspira profondément l'air humide et parfumé de mousse ancienne et écouta. D'abord, il n'entendit rien que le battement calme de son propre cœur. Puis, tout doucement, comme un frisson sur l'eau, un chant très ancien monta. C'était un murmure sans mots, une mélodie que l'on sentait plus qu'on ne l'entendait, un appel fragile venu d'un rêve presque effacé. Suivant l'écho, Lysandre pointa sa lanterne vers une nappe de brouillard plus épaisse. La lumière dansa sur des silhouettes floues, un vieux cheval de bois, un cerf-volant déchiré, un livre sans titre. Mais entre tous ces vestiges flottait quelque chose de différent. Un éclat discret, presque honteux de briller encore, une petite barque de papier délicatement posée sur l'ombre d'une rivière oubliée. Lysandre tendit la main. Le papier frissonna, hésita. Puis, comme s'il reconnaissait enfin la promesse d'un retour, il glissa lentement vers la lanterne. Quand la petite barque fut recueillie, une onde légère parcourut les rivages de l'oubli. Un soupir collectif, doux et triste, traversa les marins. Le capitaine sourit faiblement. Chaque rêve retrouvé est une promesse renouvelée. Et, dans le silence revenu, le navire d'Avelin reprit son voyage, plus léger, comme porté par les 1000 promesses endormies sous la brume. Lysandre, son regard plongé dans la nuit, savait. Ce n'était que le début. Bien d'autres secrets attendaient, tapis dans les recoins silencieux de ce monde oublié. Le navire d'Avelin avançait à présent à travers une mer de brume si dense qu'on aurait cru voguer dans du coton froid. Chaque vague était un murmure, chaque tourbillon une pensée oubliée. À l'avant du navire, Lysandre gardait sa lanterne haute, scrutant l'obscurité mouvante. À ses côtés, le capitaine, enveloppé dans son grand manteau de brume, observait le ciel, où les étoiles s'effaçaient peu à peu, avalées par le brouillard. « Nous entrons dans le territoire des veilleurs du brouillard », souffla-t-il, des esprits anciens, protecteurs des souvenirs égarés. Lysandre frissonna, non de peur, mais d'une étrange excitation. Il avait entendu parler des veilleurs, des silhouettes silencieuses tissées de nuit et de vent qui errent entre les mondes pour garder ce qui a été abandonné. Soudain, un changement dans l'air. Un frisson glissa sur le pont, fit claquer doucement les cordages, fit vaciller les flammes pâles des lanternes. Puis, un peu plus loin, dans la brume ondoyante, apparut une lueur. Pas une lumière vive, non. Plutôt une douce phosphorescence, comme celle d'un coquillage endormi sous la mer. Le capitaine posa une main rassurante sur l'épaule de Lysandre. « Souviens-toi, » dit-il d'une voix plus douce encore que le vent. « Ce qui veille ne blesse pas. Ce qui garde ne juge pas. » Le jeune marin hocha la tête et s'avança. La brume se déchira lentement devant lui, révélant des silhouettes hautes et fines, aux contours incertains, presque fondus dans la nuit. Elles portaient de longs manteaux, faits de brouillard, et leurs visages étaient cachés sous des capuches tissées d'ombre. Il y avait 5 veilleurs, immobiles, entourant quelque chose que Lysandre ne pouvait pas encore distinguer.
Sans un mot, il s'approcha. Ses pas ne faisaient aucun bruit sur le pont embué. Son cœur battait lentement, calmement, comme s'il s'accordait au rythme silencieux de ses gardiens de l'oubli. Quand il fut assez proche, il vit ce qu'il protégeait. Au centre de leur cercle flottait une sphère de lumière pâle, suspendue dans l'air comme une bulle de savon. À l'intérieur de la sphère tourbillonnaient des fragments de rêve, des éclats de voix, des rires étouffés, des larmes de joie, des soupirs de tristesse. C'était un noyau de souvenirs, trop précieux pour être abandonné, trop fragile pour survivre seul. Lysandre comprit sans qu'on lui dise, il devait approcher, tendre sa lanterne et recueillir ce cœur de mémoire. Il avança lentement, chaque pas résonnant dans le silence comme une prière muette. Quand il tendit la lanterne, la sphère hésita, vibrante d'émotions contenues. Les veilleurs, sans bouger, semblaient lui offrir leur accord silencieux. Alors, très doucement, la sphère se déplaça. Elle glissa jusqu'à la lanterne, s'y fondit en un éclat de lumière dorée, si intense que, l'espace d'un instant, toute la brume alentour sembla s'illuminer. Puis, aussi soudainement qu'elle était apparue, la lumière s'éteignit. La brume se referma, douce et paisible. Lysandre resta immobile, sentant dans ses bras le poids léger mais réel du souvenir retrouvé. Les veilleurs, alors, inclinèrent lentement la tête, un geste de respect ancien. Puis, sans un bruit, ils se fondirent dans la brume, leurs silhouettes se dissolvant comme des cendres portées par le vent. Le capitaine s'approcha, posant une main sur le dos de Lysandre. « Tu as bien fait, » dit-il simplement. Le navire, allégé de quelque chose et pourtant chargé d'une nouvelle promesse, reprit sa course lente. La brume se dissipait peu à peu, dévoilant à nouveau un ciel où quelques étoiles hardies osaient encore briller. Dans la lanterne de Lysandre, la lumière recueillie battait doucement comme un cœur endormi. La nuit n'était pas finie. Bien d'autres rencontres attendaient le navire d'Avelin, là où les rêves perdus cherchent encore le chemin du retour. À mesure que le navire d'Avelin avançait, la brume s'effilochait lentement comme tirée par des doigts invisibles. Bientôt, une silhouette nouvelle se dessina à l'horizon. Un archipel d'îles minuscules, suspendus dans le ciel comme des éclats de rêve brisés. Chacune de ces îles flottait librement, reliée aux autres par de fines passerelles de lumière pâle. De loin, elles ressemblaient à des bulles posées sur l'eau endormie du monde. Le capitaine, les yeux plissés, murmura « Voici l'archipel des songes brisés, là où naissent les regrets, là où s'éteignent les promesses oubliées. » Un léger frisson parcourut l'équipage. Ce lieu n'était pas dangereux, mais il exigeait respect et délicatesse. Le navire ralentit encore, sa coque effleurant la première passerelle de lumière. Lysandre, la lanterne battant doucement contre sa poitrine, descendit sur la première île. Le sol était étrange sous ses pieds, doux, presque vivant. Il y avait là de petits jardins abandonnés, des maisons miniatures aux fenêtres fermées, des arbres sans feuilles dont les branches semblaient pleurer des perles de rosée. Un parfum de fleurs fanées, doux et mélancolique, flottait dans l'air. Sur la première île, Lysandre trouva un fragment de rêve. Un violon brisé, posé sur un banc de pierre, ses cordes cassées vibrant faiblement sous un vent inexistant. À côté, une petite note roulée en spirale, dont l'encre pâle racontait un vœu jamais exaucé. « Je jouerai sous la pleine lune, pour ceux que j'aime, un soir de fête. » Lysandre, les yeux emplis d'une douce tristesse, tendit sa lanterne. Le violon et la promesse s'élevèrent ensemble, se transformant en un éclat de lumière dorée, aussitôt recueilli par la lanterne. Le jeune marin sourit doucement. Chaque souvenir retrouvé,
même brisé, portait encore une lueur d'espoir. Il poursuivit son chemin vers la passerelle suivante, le vent léger soulevant les pans de sa tunique. La deuxième île était recouverte d'un champ de moulins à vent miniature, aux ailes brisées ou arrêtées. Chaque moulin semblait porter un rêve d'enfance, d'aventure jamais vécue, de voyage promis à la mer ou aux étoiles. Lysandre marcha entre eux, écoutant leurs soupirs invisibles. L'un d'eux attira son regard, un moulin dont l'une des ailes, bien qu'ébréchée, tournait encore lentement, caressée par une brise inexistante. À son pied, gravés dans la terre, quelques mots. Un jour, je traverserai les océans à bord d'un vaisseau vivant. Sans hésiter, Lysandre incline la lanterne. Le moulin frissonna, éclata en une pluie de lumière douce, et vint se lever contre la flamme de cristal. Le ciel semblait s'éclaircir légèrement, comme si, île après île, la nuit retrouvait elle-même son souffle. La troisième île était la plus étrange. Pas de maison, pas de champ, seulement un grand miroir d'eau calme, sans rive visible. En s'approchant, Lysandre vit son reflet, mais ce n'était pas lui seul. À côté de lui, comme flottant dans le miroir, se tenaient des visages flous, des enfants, des vieillards, des amants séparés, tous liés par un même fil fragile d'émotions et de souvenirs. C'était ici que les rêves partagés, ceux qu'on fait à 2 ou à 1000, venaient se mourir s'ils étaient oubliés. Le capitaine, resté sur le pont du navire, observait silencieusement, respectant ce moment sacré. Lysandre posa un genou à terre. Il ne savait pas comment recueillir tous ces songes tissés ensemble. Alors, il ferma les yeux et ouvrit simplement son cœur, comme une main tendue dans la nuit. La lanterne répondit. Un filet de lumière s'éleva du miroir, léger comme un souffle, et vint s'enrouler doucement autour du cristal. La flamme dansante devint plus vaste, plus chaude, comme si elle abritait désormais un millier d'histoires murmurées. Quand Lysandre se releva, le miroir était devenu limpide, presque transparent, révélant un ciel d'étoiles endormies sous sa surface. Le jeune marin revint lentement vers le navire, ses pas légers comme des flocons. Le capitaine l'accueillit avec un hochement de tête et un sourire voilé. « Tu as fait plus que retrouver des fragments, » dit-il à voix basse. « Tu as rappelé des étoiles endormies à leur chant. » Le navire d'Avelin hissa de nouveau ses voiles. Chargé de souvenirs retrouvés, de vœux ravivés, il reprit sa route vers des cieux plus cléments. Derrière eux, l'archipel des songes brisés s'effaçait lentement, s'endormant à nouveau sous la brume douce du matin approchant. Mais pour Lysandre et pour tous ceux qui dormaient en bas sur terre, quelque chose avait changé. Une lumière minuscule, infime, s'était rallumée quelque part dans les replis silencieux de leur âme. Le navire d'Avelin avançait désormais sous un ciel qui frémissait à peine, baigné d'une lumière bleutée. Autour d'eux, l'air se faisait plus frais, plus vif, comme un ruisseau invisible courant sous les étoiles. À l'horizon, quelque chose d'inattendu se dessina. Une forêt, suspendue dans le vide, ses racines flottant dans le ciel, ses branches effleurant des nuages soyeux. Le capitaine, les yeux mi-clos, murmura « Nous approchons de la forêt suspendue. Ici, les rêves prennent racine dans les souvenirs que l'on n'ose plus raconter. » Lysandre, la lanterne serrée contre lui, sentit une vibration légère, presque joyeuse, sous ses pieds. Le bois du navire semblait saluer l'étrangeté douce de ce nouveau monde. Le navire ralentit, ses voiles flottant mollement comme des drapeaux de brume. Il effleura doucement les racines dorées d'un grand arbre suspendu dont les feuilles luisaient d'un vert phosphorescent.
Une passerelle de lianes lumineuses se déroula d'elle-même devant Lysandre, l'invitant silencieusement à descendre. Sans hésiter, le jeune marin s'engagea sur le chemin vivant. Chaque pas déclenchait une petite pluie d'étincelles, comme si la forêt reconnaissait en lui un visiteur attendu. Sous ses pieds, les racines formaient un tissage d'une complexité merveilleuse, un entrelac de mémoires, de chants oubliés et de promesses murmurées. Au centre de la forêt suspendue, un arbre plus ancien que tous les autres dressait sa silhouette majestueuse. Son tronc était si large que 10 hommes n'auraient pu en faire le tour. Sa surface était couverte de signes, de runes, de symboles effacés par le souffle du temps. À son pied, une clairière d'herbes moelleuses palpitait doucement, comme respirant au rythme de la nuit. Lysandre s'approcha, son cœur battant d'une émotion difficile à nommer. Sous l'arbre reposaient des centaines de petits objets abandonnés. Un doudou à demi effiloché, une clé rouillée, une poupée sans visage, un chapeau minuscule. Chacun portait la trace d'un rêve d'enfant perdu, oublié au fil des années, comme une étoile éteinte. Le jeune marin s'agenouilla. De sa lanterne s'échappa une lumière plus douce encore que la lueur lunaire. Elle s'étira comme un fil d'or vers les objets, effleurant chacun d'eux sans les déranger, leur murmurant qu'il n'était pas trop tard. Lentement, un à un, les souvenirs s'éveillèrent. Le doudou vibra d'une tendresse ancienne. La clé brilla d'un éclat neuf, comme cherchant la serrure d'un château imaginaire. La poupée sans visage esquissa l'ombre d'un sourire. La lumière recueillie par la lanterne de Lysandre devint plus vaste, plus profonde, comme une mer de douceur. Autour de lui, les arbres suspendus frémissaient dans un vent silencieux, leurs feuilles tissant une mélodie si délicate qu'elle semblait faite du souffle même des rêves. Le capitaine, resté sur le pont, ferma les yeux un instant. Il connaissait cette musique. Il savait que là, dans l'ombre paisible de la forêt suspendue, naissaient les rêves les plus tendres, les plus purs. Quand Lysandre se releva, son regard avait changé. Il y brillait une lueur nouvelle, patiente et lumineuse. Il comprenait mieux, maintenant, chaque fragment sauvé, chaque souvenir retrouvé n'était pas seulement une tâche accomplie, c'était un murmure de l'âme, une étoile rallumée, un chemin reconstruit dans le grand labyrinthe des cœurs endormis. Il regagna les navires, la lanterne pleine d'une lumière chaude, presque palpitante. Le capitaine le salua d'un simple hochement de tête, respectueux et silencieux. Le navire d'Avelin détacha ses voiles des branches célestes et s'éloigna lentement de la forêt suspendue, laissant derrière lui un souffle de parfum, un mélange de sève, de vanille et de vieux papier. La nuit avançait doucement. Devant eux, d'autres mondes invisibles attendaient, prêts à offrir encore des fragments de rêve à ceux qui osaient écouter. Et dans le sillage du navire, porté par les vents doux de la nuit, un chant très ancien flottait encore, le chant de ceux qui veillent, de ceux qui n'oublient jamais. Le navire d'Avelin fendait à présent une mer invisible, là où le ciel se confondait avec l'eau, là où même le temps semblait hésiter. Autour d'eux, la brume dansait en volutes paresseuses, parfois fine comme un voile, parfois dense comme un rêve trop ancien. « Nous approchons du carrefour des brumes, » dit le capitaine d'une voix basse. « Ici se croisent les chemins oubliés, ceux que les rêveurs ont quittés sans jamais revenir. » Lysandre, la lanterne blottie contre son cœur, sentait une tension nouvelle flotter dans l'air. Non pas une menace, non. Plutôt une attente douce, comme celle d'une page encore blanche. Bientôt, le navire ralentit, ses voiles tombant mollement le long des mâts. Devant eux, dans la brume laiteuse, se dressaient des routes aériennes,
des sentiers de lumière pâle, se croisant, s'entrelaçant, disparaissant dans l'infini. Chacun vibrait d'une mémoire différente, un écho d'espoir, une promesse oubliée, un souhait non formulé. Le capitaine tendit au jeune marin une petite boussole en cristal, dont l'aiguille tourbillonnait sans jamais se fixer. « Ici, dit-il doucement, ton cœur est ta seule carte. » Lysandre hocha la tête. Il ferma les yeux un instant, écoutant, et dans le silence immense, il sentit une pulsation légère, à peine perceptible. Un appel, venu de l'un des sentiers à peine éclairés. Guidé par cet écho muet, il descendit du navire sur un chemin suspendu dans la brume. Sous ses pas nus, le sentier vibrait doucement comme un fil tendu dans la nuit. Autour de lui, les autres routes disparaissaient peu à peu, jusqu'à ce qu'il ne reste que son chemin, étroit mais sûr. Au bout de ce sentier flottait un jardin oublié, un jardin sans saison où les fleurs de toutes sortes poussaient librement, des coquelicots en hiver, des perce-neige en plein été, des roses dorées sous des pluies invisibles. Ici, tout semblait à la fois ancien et neuf. Un lieu suspendu hors du temps, né du souvenir d'une promesse enfantine, celle de ne jamais cesser de rêver, peu importe l'âge, peu importe la fatigue du monde. Au centre du jardin, un arbre étrange poussait. Ses feuilles étaient des morceaux de parchemin, sur lesquels des mots minuscules dansaient doucement au gré du vent. Curieux, Lysandre s'approcha. Il tendit la lanterne vers les branches, et aussitôt l'arbre réagit. Une feuille se détacha doucement, portée par un courant léger, et vint se poser dans la paume du jeune marin. Sur le parchemin, quelques mots à peine visibles. « N'oublie jamais le chemin vers ton premier rêve. » Un frisson de chaleur parcourut Lysandre. Il comprenait. Cette feuille était un fragment précieux, un cœur d'enfance enfoui au plus profond de la mémoire de quelqu'un. Avec le plus grand soin, il plaça la feuille dans la lanterne, où elle brilla aussitôt d'une lumière douce et dorée. Le sentier vibra sous ses pieds, comme pour le féliciter. Doucement, Lysandre fit demi-tour, le cœur empli d'une tendresse infinie. Lorsqu'il rejoignit le navire, le capitaine l'accueillit d'un sourire rare, plus lumineux que 1000 étoiles. Le carrefour des brumes s'effaçait déjà derrière eux, avalé par la nuit en marche. Le navire d'Avelin, désormais chargé d'une lumière plus riche, plus profonde, se remit en route, glissant sur l'air léger, comme un soupir exaucé. Devant eux s'ouvrait un nouvel horizon, un lieu que même les marins de brume visitaient rarement, la vallée des promesses murmurées. Et tandis que la brise gonflait à nouveau les voiles, apportant des parfums de lavande et de vieux papier, Lysandre comprit. Leur voyage était loin d'être terminé. Le plus beau, peut-être, restait encore à venir. Le vent s'était fait plus doux, presque tendre. Le navire d'Avelin voguait sans bruit, ses voiles gonflées par une brise qui sentait la verveine et l'argile humide. Sous eux s'étendait maintenant une vaste vallée, pas une vallée de terre, non, mais une étendue de nuages moelleux, vallonnée comme de grandes collines endormies. C'était la vallée des promesses murmurées. Le capitaine fit abaisser les voiles, laissant le navire flotter doucement, porté par les courants invisibles qui montaient de la vallée. « Ici, dit-il d'une voix presque chuchotée, dorment toutes les promesses soufflées entre deux battements de cœur. Celles que l'on fait dans un éclat de rire, celles que l'on glisse dans un baiser ou dans un regard silencieux. » Lysandre s'avança à la proue. Il vit, éparpillées sur les collines de nuages, de petites lumières flottantes, chacune enfermée dans une bulle translucide. En s'approchant, il pouvait entendre, très faiblement, des voix. Pas des mots clairs, non,
plutôt des fragments de phrases, des bribes de vœux. Je reviendrai. Je n'oublierai jamais. Quand la lune sera pleine, nous nous retrouverons. Chaque bulle vibrait au rythme du souvenir qui l'avait créé. Lysandre descendit du navire, ses pieds effleurant le nuage sans s'y enfoncer. La brume tiède caressait ses chevilles, et l'air semblait pulser doucement, comme un cœur immense battant sous la surface. Guidé par la lumière, il s'approcha d'une première bulle. À l'intérieur, il vit une jeune fille assise au bord d'un quai, ses pieds nus balançant au-dessus de l'eau. Elle tendait un petit bateau de papier au courant, murmurant un souhait que le vent emportait. Avec infinie délicatesse, Lysandre tendit sa lanterne. La bulle hésita, frémissant comme une goutte de rosée sous la brise, puis glissa lentement vers lui, absorbée par la flamme cristalline. À cet instant, une onde douce parcourut toute la vallée. Les nuages frémirent, et dans leur frémissement, 1000 voix semblèrent rire et pleurer à la fois. Lysandre continua son chemin. La deuxième bulle flottait plus haut, suspendue comme une étoile tombée. À l'intérieur, 2 silhouettes minuscules, main dans la main, couraient dans un champ d'herbes hautes. Le soleil doré baignait la scène d'une lumière irréelle, et une promesse vibrait dans l'air. Même si le monde change, nous resterons. Le jeune marin recueillit cette bulle aussi, sentant la lanterne s'emplir d'une chaleur nouvelle, presque vibrante. À mesure qu'il avançait, les bulles devenaient plus rares, plus légères. Certaines étaient ainsi fragiles qu'elles semblaient sur le point de se dissoudre à chaque battement de cils. Devant lui, presque cachée sous un pan de brume, il aperçut une toute petite bulle, minuscule, fragile comme un souffle. En s'approchant, il reconnut une scène familière. Un enfant, les bras levés vers le ciel, tenant serré un ballon rouge. Son rire silencieux résonnait dans la vallée, éclatant de pureté. Lysandre sentit une émotion étrange l'envahir. Peut-être était-ce là l'écho d'un rêve qu'il avait lui-même un jour effleuré. Très doucement, il incline la lanterne. La bulle vint se poser contre la lumière, disparaissant dans une étincelle si fine qu'on aurait pu croire à un soupir de lumière. Le vent se leva alors, caressant les collines de nuages. Il apportait avec lui un parfum de jasmin et de pluie lointaine. Le capitaine, depuis le pont du navire, souriait en silence. Quand Lysandre regagna les bords, la lanterne irradiait doucement, éclatant de 1000 éclats dorés comme autant de promesses redonnées à la nuit. Le navire d'Avelin hissa ses voiles. Il quitta la vallée des promesses murmurées avec une lenteur majestueuse, laissant derrière lui un sillage d'étincelles invisibles. Devant eux, la nuit semblait s'approfondir. Un espace plus sombre, plus silencieux, se dessinait, le domaine des souvenirs endormis. Et Lysandre, le cœur empli d'une tendresse indicible, savait que cette traversée aussi serait précieuse. Peut-être même, la plus délicate de toutes, le navire d'Avelin glissait à présent vers un royaume silencieux. La lumière des étoiles semblait s'éteindre peu à peu, remplacée par une lueur douce et diffuse, comme celle d'un matin oublié. Le domaine des souvenirs endormis. Ici, le monde semblait retenir son souffle. Pas un souffle de vent, pas un frisson dans l'air. Tout était suspendu, flottant entre veille et sommeil. Le capitaine réduisit encore la voilure, laissant le navire avancer à peine, porté par la simple volonté de la nuit. Lysandre regardait autour de lui, émerveillé. De grandes étendues de brume s'étendaient à perte de vue, parsemées de formes endormies, des silhouettes floues, des fragments de souvenirs, des éclats de vie figés dans le silence. Un cheval figé au galop, une balançoire abandonnée, oscillant encore légèrement.
un sourire suspendu dans l'air, aussi fragile qu'une plume. Ces souvenirs, endormis depuis si longtemps, n'osaient plus se réveiller. Ils étaient là, présents mais invisibles aux yeux de ceux qui avaient cessé d'y croire. Le capitaine parla enfin, sa voix un simple souffle. Ici, les rêves et les souvenirs dorment, parfois pour toujours. Pour les réveiller, il faut plus que de la lumière. Il faut une promesse silencieuse. Lysandre acquiesça. Il descendit prudemment du navire, la lanterne devant lui, éclairant à peine le chemin. Le sol était étrange sous ses pieds, ni dur ni mou, mais comme une pelouse de brume tiède. Avançant pas à pas, il tendait l'oreille, guettant non un son, mais une vibration, un appel. Bientôt, il trouva la première mémoire. Un vieux banc de bois, patiné par la pluie des âges. Sur ce banc, un livre ouvert, ses pages figées dans un vent qui n'existait plus. Lysandre s'approcha. Sur la page ouverte, un dessin d'enfant, un soleil maladroit, deux personnages main dans la main et un mot. Toujours. Avec infinie précaution, Lysandre incline sa lanterne. Un souffle léger monta du banc, caressa la flamme, puis s'y laissa absorber, ramenant le souvenir à la lumière. Le banc sembla alors respirer à nouveau, vibrant faiblement comme un cœur émergeant du sommeil. Le jeune marin poursuivit sa quête. Plus loin, il trouva une barque échouée sur un lac de brume. À l'intérieur, une vieille écharpe bleue, tissée de fils d'argent. En la touchant, Lysandre entendit un murmure, si faible qu'il faillit le croire inventé. « Je t'attendrai, au bord de l'eau. » La gorge nouée, il tendit la lanterne. La lumière de l'écharpe monta lentement, tournoyant comme une étoile naissante, avant de s'éteindre doucement dans le cristal. Chaque souvenir recueilli semblait raviver un peu l'air alentour. Des parfums discrets se glissaient dans la brume, l'odeur de la cire d'abeille, du pain chaud, des fleurs de pommier. La nuit respirait de nouveau. À l'extrémité du domaine, Lysandre vit une dernière forme. Un grand miroir ancien, posé de travers, à demi caché par des plis de brume. S'approchant, il vit dans le miroir, non son propre reflet, mais celui d'un garçon riant aux éclats, courant pieds nus sur une plage d'or. Ce n'était pas lui, ou peut-être que si, dans un autre temps, dans un rêve oublié. La lanterne vacilla doucement, comme si elle reconnaissait quelque chose de profondément familier. Avec lenteur, Lysandre leva sa lumière vers le miroir. Le reflet sourit, fit un pas vers lui, et d'un souffle disparut dans la lanterne, laissant le miroir vide, mais brillant d'une lueur douce. Le domaine des souvenirs endormis semblait changer tout autour de lui. Les formes autrefois figées vibraient doucement, prêtes peut-être un jour à reprendre vie. Lysandre retourna au navire, la lanterne plus lourde qu'avant, mais d'une lourdeur réconfortante, comme celle d'un trésor retrouvé. Le capitaine l'attendait à la passerelle. Il le salua d'un regard profond, dans lequel dansait une gratitude muette. Sans un mot, le navire d'Avelin se remit en route. Il quittait le domaine des souvenirs endormis, laissant derrière lui un souffle tiède, un battement discret mais vivant. Devant eux, la nuit semblait s'ouvrir sur une immensité nouvelle. Un espace où les rêves se tissaient à nouveau, où les chemins du cœur reprenaient forme. Et dans cette nuit infinie, portée par les voiles de brume, Lysandre savait. Leur voyage n'était pas seulement une quête, c'était un retour vers ce qui n'aurait jamais dû être perdu. Le navire d'Avelin poursuivait son voyage dans un ciel devenu si sombre qu'il semblait absorber toute lumière. Seul le frémissement discret des voiles, le craquement du bois sous les pieds, rappelaient que le monde existait encore autour d'eux. Et puis, tout au loin,
un arc lumineux apparut. Un pont, suspendu entre les cieux, tissé d'étoiles pâlies, effiloché par le temps. Le pont des étoiles fanées, murmura le capitaine, le regard lointain. Là passent les souvenirs qui n'ont jamais trouvé de fin. Ceux qui brillèrent brièvement et furent oubliés. Le vent, léger comme une respiration d'enfant, caressait doucement les voiles. Un parfum discret de poussière d'étoiles, de soie ancienne et de givre flottait dans l'air. Lysandre, la lanterne serrée entre ses mains, sentit une mélancolie douce l'envahir. Le navire glissa lentement jusqu'au bord du pont. Lysandre descendit, ses pas effleurant la surface tissée de lumière fanée. Sous ses pieds, chaque pas déclenchait de petites éclaboussures d'étincelles, éclats pâles de rêves presque éteints. Le silence ici était particulier. Ce n'était pas un silence vide, c'était un silence rempli de tout ce qui avait été un jour espéré et oublié. Le jeune marin avança, attentif. À sa droite, suspendus entre les fils du pont, flottaient de petits fragments d'objets brisés. Une médaille d'école ternie, une bague minuscule sans pierre, un flocon de papier replié, prêt à s'envoler mais jamais lancé. Chacun de ces objets vibrait d'une histoire inachevée. Lysandre leva sa lanterne, la lumière palpitante dansant doucement au rythme des souvenirs flottants. Un éclat attira son regard. Suspendue à un fil presque invisible, une toute petite boîte à musique tournoyait lentement, égrenant une mélodie si faible qu'il fallait tendre l'âme pour l'entendre. Il s'approche. Sur la boîte, gravée en lettres minuscules, une promesse. Ne laisse jamais ton chant s'éteindre. Avec infinie précaution, Lysandre tendit sa lanterne. La boîte à musique se laissa absorber, et aussitôt, la mélodie, pourtant si fragile, sembla renaître doucement dans l'air autour de lui. Un frisson de lumière parcourut le pont. Les étoiles fanées qui le tissaient semblèrent palpiter un bref instant, comme si, d'une caresse, il avait ravivé leur mémoire. Encouragé, Lysandre poursuivit. Chaque fragment recueilli, chaque souvenir sauvé, faisait vibrer le pont d'une lueur plus vive, plus douce, une lettre jamais envoyée, une épingle oubliée sur une robe de fête, un morceau de coquillage ramassé au bord d'une mer effacée par le rêve. Tous, ranimés par sa lanterne, tous retrouvant pour quelques instants la chaleur de la mémoire. Quand Lysandre arriva au centre du pont, il trouva quelque chose d'inattendu. Une porte, simple, de bois gris, sans poignée, posée là, seule, sans mur pour la soutenir. Sur elle, gravé à même le bois, un seul mot. Rappelle-toi. Le jeune marin s'arrêta, sa main effleurant la surface tiède de la porte. Il comprit qu'elle n'était pas faite pour être franchie, mais pour être honorée. Qu'au-delà d'elle dormaient des souvenirs que même les marins de brume ne devaient pas réveiller. Alors, avec un respect silencieux, il incline doucement la lanterne. La porte s'illumina un instant d'une lumière dorée, comme un sourire dans l'ombre. Puis elle disparut, se dissolvant dans l'air comme un soupir accepté. Le pont des étoiles fanées vibra une dernière fois sous ses pieds. Puis, doucement, il se fit plus léger, presque transparent. Lysandre revint au navire. Quand il posa le pied sur le pont, le capitaine lui tendit une main, grave et bienveillante. Sans un mot, le navire d'Avelin leva ses voiles une nouvelle fois, glissant avec lenteur vers un nouvel horizon, où l'aube semblait timidement frémir derrière les plis épais de la nuit. Et dans le sillage du navire, très loin derrière eux, les étoiles fanées, une à une, rallumaient leur éclat doux comme pour murmurer « Nous sommes encore là ». Le navire d'Avelin voguait à présent dans une mer d'air calme où la nuit semblait avoir perdu son poids. Tout autour d'eux,
Les cieux s'étaient éclaircis, teintés d'un bleu profond parsemé de minuscules éclats d'or. Lysandre se tenait à la proue, sa lanterne contre son cœur. Il sentait que quelque chose approchait, non pas un danger, mais une étreinte douce, une promesse que la nuit n'était jamais tout à fait vide. Soudain, sans prévenir, elle arriva. Une pluie. Pas une pluie froide, pas une pluie d'eau. Non, une pluie de lumière, fine, douce, tiède comme un souffle d'été. Des myriades de gouttelettes dorées tombaient du ciel, chacune portant un fragment de souvenir, un éclat de rire, un regard d'enfant, un frisson d'émerveillement. Le capitaine leva les yeux, son visage éclairé par 1000 reflets d'encens. « Voici la pluie de mémoire », murmura-t-il. Chaque goutte est un instant précieux que l'on croyait perdu. Chaque perle est une étincelle qui refuse de s'éteindre. Lysandre, émerveillé, tendit ses mains vers le ciel. Une goutte se posa sur sa paume, tiède et vibrante. Aussitôt, une vision douce éclata dans son esprit. Le parfum d'un jardin d'été, des pas nus sur l'herbe mouillée, le son lointain d'une cloche de village. Il ferma les yeux, laissant la mémoire l'envelopper sans chercher à la retenir. Autour de lui, les marins de brume avaient suspendu leur travail. Chacun se tenait immobile, les bras levés, accueillant la pluie comme un cadeau rare. Le bois du navire semblait lui aussi vibrer, absorbant les souvenirs épars, se gorgeant de cette pluie tendre comme une éponge ancienne. Lysandre ouvrit lentement sa lanterne. Il ne savait pas s'il devait y enfermer ses souvenirs ou simplement leur offrir un abri pour quelques instants. La lanterne, comme répondant à son hésitation, émit une lueur douce et régulière, laissant chaque goutte effleurer son cristal, avant de disparaître dans une douce vapeur d'or. Les souvenirs n'étaient pas faits pour être enfermés, comprit-il, ils étaient faits pour être reconnus, honorés, puis relâchés dans la nuit, comme des oiseaux qui savent retrouver seuls leur chemin. La pluie dura longtemps, assez longtemps pour que le monde semble changer, assez longtemps pour que le navire d'Avelin lui-même paraisse plus léger, plus brillant, comme s'il avait troqué une partie de sa matière pour devenir presque un rêve. Finalement, les gouttes s'espacèrent, se firent rares, puis cessèrent, laissant dans l'air une fraîcheur sucrée, semblable à celle d'un matin de printemps. Le ciel avait changé. Il n'était plus tout à fait nuit, pas encore tout à fait jour. C'était une heure suspendue, tissée d'argent et de silence. Le capitaine posa une main sur l'épaule de Lysandre, le regard tourné vers l'horizon. « La pluie a réveillé ce qui dormait en nous, » dit-il doucement. « Maintenant, nous devons traverser la dernière frontière, avant de ramener tous ces rêves à leur maison. » Lysandre hocha la tête, le cœur paisible. Devant eux, la nuit s'ouvrait sur un passage plus lumineux, un chemin tracé entre les étoiles par 1000 souvenirs réconciliés. Et dans ce sillage doré, porté par les vents du souvenir, le navire d'Avelin avançait, plus silencieux encore, comme porté par des ailes invisibles. Bientôt, ils atteindraient l'orée du grand rêve, là où tous les fragments retrouvés pourraient renaître dans la lumière douce de l'aube éternelle. Le navire d'Avelin dérivait maintenant sur un fleuve de lumière pâle. La nuit autour d'eux, bien qu'encore présente, semblait s'effilocher lentement comme une écharpe de soie entre les doigts du vent. Tout était calme. Pas un bruit, pas un murmure, hormis le chuchotement régulier des voiles caressés par une brise tiède. La lanterne de Lysandre brillait d'un éclat profond, nourri par tous les souvenirs recueillis au long du voyage. Devant eux, un chemin s'ouvrait, un sentier tissé d'étoiles filantes figées dans l'espace, un escalier invisible montant doucement vers un point lumineux au loin.
Le capitaine, le regard lointain, posa la main sur le bastingage du navire. « Nous sommes proches du grand rêve, » dit-il dans un souffle, « là où les fragments recueillis renaîtront, où les promesses retrouveront leur voix. » Lysandre sentit son cœur battre plus lentement, comme pour mieux entendre le chant muet qui semblait monter du chemin devant eux. Il comprenait sans qu'on le lui dise, ce dernier passage n'était pas un simple voyage, c'était une offrande. Chaque rêve, chaque mémoire retrouvée devait être confiée à la lumière de l'aube, sans peur, sans regret. Le navire d'Avelin engagea doucement sa proue sur le sentier d'étoiles. Le bois vibrait sous les pieds de l'équipage. Non d'inquiétude, mais de reconnaissance, comme si le navire lui-même se souvenait du chemin. Autour d'eux, les étoiles figées semblaient s'incliner lentement au passage du vaisseau. Chaque éclat, chaque poussière suspendue murmurait un souvenir ancien, une joie éphémère, un éclat d'enfance perdu et retrouvé. Lysandre avança vers l'avant du pont. Il ouvrit la lanterne. À mesure qu'il l'ouvrait, des flammèches douces et colorées s'en échappaient. Les fragments recueillis, les souvenirs ramenés des brumes, les promesses caressées de lumière. Elles montaient lentement, portées par un souffle invisible, chacune s'élevant vers le sommet du chemin. L'une après l'autre, elles venaient se fondre dans la clarté naissante. Pas d'éclat violent, pas de bruit, seulement cette fusion lente, tendre comme un tissu d'or patiemment brodé à travers la nuit. Lysandre regardait, le cœur tranquille. Il voyait des formes éphémères dans la lumière, des enfants courant pieds nus dans l'herbe mouillée, des mères tenant la main de leurs petits, des promesses murmurées dans l'ombre d'une bibliothèque, des rêves esquissés sous des ciels d'orage. Tout cela montait, tout cela renaissait. Le capitaine s'était approché. Il ne parlait pas, il n'en avait pas besoin. Ses yeux, baignés d'une lumière discrète, disaient tout. La gratitude, la fierté, la paix. Bientôt, la lanterne fut vide. Seule la dernière étincelle flottait encore, hésitante, comme une toute petite étoile peureuse. Lysandre la cueillit du bout des doigts. Il reconnut dans ce dernier fragment un rire. Un simple rire, pur, clair, celui d'un instant si ancien qu'il ne savait plus s'il était le sien ou celui d'un autre. Avec un sourire, il souffla doucement sur l'étincelle. Elle monta, lentement, jusqu'à se perdre, elle aussi, dans le tissu de l'aube. Le chemin d'étoiles frémissait tout autour d'eux, baignant le navire d'une lueur nouvelle. Le ciel changeait, la nuit reculait peu à peu, et à l'horizon, une ligne dorée, fine comme un fil de soie, s'étirait, annonçant la venue de l'aube véritable. Le capitaine posa sa main sur l'épaule de Lysandre. « Tu as accompli ta traversée, » dit-il d'une voix presque chantée. « Le monde est un peu plus lumineux ce matin, grâce à toi. » Le navire d'Avelin, allégé de son trésor de songes, se laissa porter, glissant avec une légèreté nouvelle sur les premières vagues tièdes du jour. Et dans le cœur de Lysandre, une lumière douce brûlait, celle des souvenirs retrouvés, des promesses tenues, des rêves qui, même oubliés, n'étaient jamais vraiment perdus. À mesure que le navire d'Avelin avançait, porté par les derniers souffles de la nuit, l'horizon s'ouvrait. La ligne dorée s'élargissait, baignant le monde d'une lumière tiède, naissante, encore timide. Et devant eux, surgissant lentement du brouillard dissous, apparurent les jardins suspendus de l'aube. Ils flottaient dans l'air comme des îles légères, tissées de brumes et de fleurs lumineuses. Des lianes d'argent reliaient les jardins entre eux, oscillant doucement sous un vent presque imperceptible. Le capitaine ralentit l'allure. « Nous sommes arrivés là où les rêves se reposent, » murmura-t-il. « Là où les souvenirs récoltés renaissent en silence. »
Lysandre, debout à la proue, sentit une émotion nouvelle l'envahir. Une tendresse immense, mêlée à un émerveillement silencieux. Le navire d'Avelin s'approcha d'une première île flottante. Sur son sol de nuages doux, des fleurs aux couleurs impossibles s'épanouissaient. Bleu nuit, or pâle, vert d'orage. Chacune d'elles semblait contenir en son cœur un éclat de souvenir, une étincelle de promesse, une note oubliée. Lysandre descendit lentement du navire. Sous ses pas, le sol moelleux vibrait légèrement, comme pour saluer sa venue. Autour de lui, tout respirait doucement. La lumière de l'aube, filtrée par les pétales diaphanes, peignait des arabesques d'or et d'argent sur la brume. Au centre du jardin, flottait une fontaine sans eau. À la place de l'eau, une pluie de petites étoiles tombait en continu, se dispersant sur le sol pour nourrir les fleurs endormies. Chaque étoile, comprit Lysandre, était un souvenir qu'il avait ramené. Un rêve sauvé de l'oubli, un espoir ravivé dans le silence de la nuit. Le jeune marin s'agenouilla près de la fontaine. Il ferma les yeux et laissa son cœur parler en silence, remerciant chaque fragment, chaque souffle, chaque étincelle qu'il avait recueillie. Le vent léger apporta jusqu'à lui des bribes de voix, de rires, de chansons anciennes, comme si les souvenirs eux-mêmes, redevenus vivants, le saluaient à leur manière. Puis, tout doucement, une fleur à ses pieds s'ouvrit. Elle déploya de longs pétales transparents, révélant en son centre une image fugace, un visage souriant, un ciel d'été, un chemin poussiéreux bordé d'arbres. Un instant, Lysandre crut sentir sous ses doigts la chaleur d'une main amie, d'un souvenir si ancien qu'il n'avait plus de nom. Il sourit doucement. Ici, tout avait un sens. Ici, rien n'était jamais vraiment perdu. D'autres fleurs s'ouvraient maintenant autour de lui, chacune offrant un fragment de tendresse, un éclat de lumière, un murmure d'éternité. Le capitaine, debout sur le pont du navire, observait en silence. Il savait que ce moment n'était pas seulement la fin d'un voyage. C'était aussi une promesse, celle que, tant qu'existeraient des cœurs capables de se souvenir, aucune nuit ne serait jamais trop longue. Quand Lysandre se releva, la lumière de l'aube baignait tout le jardin. Les ombres s'effaçaient lentement, remplacées par une douceur infinie. Le jeune marin rejoignit le navire d'un pas tranquille. Derrière lui, les jardins suspendus flottaient toujours, leurs fleurs palpitant doucement au rythme des souvenirs rendus à la lumière. Le capitaine leva une main. Sans un mot, il fit signe aux voiles, et le navire d'Avelin reprit sa route. Non plus vers l'inconnu, non plus vers l'oubli, mais vers la maison, vers ce lieu secret et profond d'où naissent tous les rêves, et où il retourne lorsque le sommeil appelle. Et tandis qu'il s'éloignait, Lysandre sentit quelque chose grandir en lui, une certitude douce et forte à la fois. Peu importait la distance, peu importait le temps, ce qu'on aime vraiment, ce qu'on oublie parfois, cela ne se perd jamais, cela voyage doucement jusqu'à ce qu'un cœur, quelque part, se souvienne. Le navire d'Avelin avançait sans bruit, glissant sur un fleuve d'or pâle formé par les premiers rayons de l'aube. La nuit, peu à peu, s'était effacée derrière eux. Seuls quelques vestiges de brume flottaient encore dans l'air, comme les derniers soupirs d'un rêve sur le point de se fondre dans le jour. À la proue, Lysandre se tenait debout, les yeux mi-clos. Sa lanterne, désormais vide de fragments, mais emplie d'une lumière douce et vibrante, éclairait le chemin du retour. Le capitaine s'approcha, son manteau de brume flottant doucement derrière lui. « Notre tâche ici est achevée », dit-il d'une voix qui semblait tissée de vent et de silence.
Mais les rêves que nous avons retrouvés, ils commencent seulement leur voyage. Devant eux, le ciel s'ouvrait comme un livre ancien, dévoilant les contours d'un monde endormi. De petits villages encore plongés dans l'ombre, des forêts argentées par la rosée, des rivières paresseuses aux reflets d'ambre. Et, dans chaque maison, sous chaque toit, derrière chaque rideau fermé, reposaient ceux à qui appartenaient les rêves sauvés. Lysandre sentit son cœur se gonfler d'une émotion étrange, un mélange d'attente, de douceur et d'une tristesse sereine. Le navire s'approche d'un premier village. Là, dans une petite maison de pierre, une fillette dormait profondément, serrant contre elle une vieille poupée de chiffon. Sur son front, un éclat de lumière descendit lentement, porté par un souffle invisible. Un rêve retrouvé, venant se nicher contre elle, la protégeant, l'enveloppant. Puis une ferme, plus loin, où un vieil homme reposait dans un fauteuil, son livre ouvert sur ses genoux. Un filet de lumière dorée glissa jusqu'à lui, se déposant doucement sur son cœur. Et encore un autre lieu. Une barque abandonnée sur une rive, où un jeune garçon, couché sur les planches, rêvait à des océans lointains. À chacun, la lumière trouvait son chemin. Chaque rêve, chaque promesse retrouvée, redevenait un fil tissé dans la grande tapisserie du monde. Lysandre observait, émerveillé. Il comprenait à présent toute la magie silencieuse du voyage. On ne ramenait pas seulement des souvenirs perdus. On rendait au monde sa capacité d'espérer, d'aimer, de rêver à nouveau. Le capitaine posa la main sur son épaule. « Ce que nous faisons n'est pas vu, » murmura-t-il. Mais chaque sourire au réveil, chaque battement d'aile du cœur, nous dit que cela a été entendu. Le navire poursuivit sa lente descente vers la terre. À mesure qu'ils approchaient, la lumière grandissait, pas celle d'un soleil éclatant, plutôt une lumière diffuse, tiède, semblable à celle qui remplit une chambre d'enfant au petit matin. Le vent se leva doucement, faisant danser les voiles, caressant le bois, portant avec lui les derniers parfums de la nuit. Lavande, vieux papier, brise salée. Lysandre, la lanterne posée contre sa poitrine, ferma les yeux. Il laissa le murmure du monde l'envahir, l'envelopper, le bercer. Il n'était plus seulement un passager du navire. Il était devenu une partie du grand voyage. Un gardien de rêve, un tisseur de lumière. Quand il rouvrit les yeux, le navire d'Avelin planait doucement au-dessus d'une grande plaine, baignée d'or. Le capitaine incline la tête. « Il est temps de rentrer » dit-il, sa voix à peine plus forte qu'un souffle. Et Lysandre sourit, pas un sourire éclatant. Non, un sourire profond, tranquille, comme celui d'un rêve enfin achevé. Le navire vira lentement, prêt à entamer son dernier cercle dans le ciel avant de regagner les brumes d'où il était venu. Et tandis qu'il s'éloignait, dans chaque village, chaque maison, chaque lit tiède, une lueur douce naissait, invisible mais bien réelle, la promesse silencieuse que rien, jamais, n'était tout à fait perdu. Alors que le navire d'Avelin s'éloignait lentement des plaines baignées de lumière, un nouveau voile de brume se formait à l'horizon. Une brume différente, plus douce, plus dorée que celle qu'ils avaient traversée au début du voyage. Lysandre, debout à la proue, sentait une étrange nostalgie monter en lui. Le capitaine s'approcha, ses pas feutrés sur les planches du pont. « La porte de brume » dit-il avec un sourire tranquille. « C'est par là que nous rentrons. Là où seuls ceux qui savent écouter peuvent retrouver leur chemin. » Le navire ralentit encore. La brume ondoyait doucement devant eux, dessinant peu à peu une forme, une arche immense, tissée de lumière et de vapeur, suspendue dans l'air. Elle ne semblait pas imposante,
Pourtant elle portait en elle tout le poids des souvenirs, des rêves et des promesses. Sous l'arche, la mer d'air devenait plus calme encore. Le silence se faisait plus dense, rempli d'une attente paisible. Lysandre serra doucement la lanterne contre lui. Elle était presque transparente maintenant, si légère qu'il semblait tenir une bulle de vent entre ses doigts. Le capitaine posa sa main sur son épaule. « Nous avons accompli notre tâche, » dit-il. « Ce que nous avons recueilli est désormais revenu à ceux qui en avaient besoin. Nous pouvons rentrer. » Le navire d'Avelin glissa sans bruit vers la porte. À mesure qu'il s'en approchait, Lysandre crut entendre des voix. Pas des voix humaines, non, mais plutôt des échos de rire, des soupirs d'enfants, des mélodies anciennes. La brume vibrait doucement autour d'eux comme un voile vivant. Quand ils franchirent enfin l'arche, un changement subtil se produisit. Le ciel se fit plus clair, le vent plus tiède. Les voiles du navire captèrent une lumière nouvelle, légère, qui faisait scintiller les fils de brume en une myriade de teintes, bleu pâle, rose tendre, or discret. Lysandre ferma les yeux un instant. Il sentit la douceur de l'aube naissante effleurer son visage, la chaleur discrète d'un monde prêt à s'éveiller sous leurs pas invisibles. Quand il rouvrit les yeux, ils avaient effranchi la porte. Derrière eux, la brume s'était refermée, douce et silencieuse. Devant eux, une mer tranquille de nuages argentés s'étendait à l'infini. Le navire d'Avelin avançait désormais plus lentement, comme glissant sur un fleuve de velours. Lysandre tourna son regard vers le capitaine. Le vieil homme souriait, son visage baigné d'une sérénité tranquille. « Chaque voyage nous change, » murmura-t-il. « Ce que nous avons vu, ce que nous avons ramené, vivra en nous, même lorsque nous fermerons les yeux pour dormir. » Le jeune marin acquiesça doucement. Il savait que, même si le voyage touchait à sa fin, quelque chose en lui resterait éveillé. Un éclat, un souffle, une lueur, celle des rêves sauvés et des promesses murmurées. Alors que le navire poursuivait son chemin vers les confins silencieux du ciel, Lysandre serra la lanterne vide contre lui. Elle était légère, presque immatérielle, mais il sentait en elle toute la chaleur des souvenirs retrouvés. Et dans l'air flottait une musique si douce qu'elle semblait tissée de silence. Le chant des songes, le chant du retour. Et dans ce monde suspendu entre nuit et jour, Lysandre sut que, tant qu'il y aurait des cœurs pour rêver, tant qu'il y aurait des âmes pour se souvenir, le navire d'Avelin continuerait à voguer, chaque nuit, silencieux et fidèle, sous les cieux endormis. Après avoir franchi la porte de brume, le navire d'Avelin glissait lentement sur une mer de silence. La lumière pâle de l'aube s'étendait à perte de vue, douce et rassurante, peignant de longues ombres argentées sur les voiles immobiles. Lysandre, adossé au mât, la lanterne vide entre ses mains, sentait la fatigue venir à lui. Pas une fatigue lourde, plutôt une lassitude douce, comme celle qui précède un sommeil profond et réparateur. Le capitaine, installé près du gouvernail, observait son équipage. Les marins de brume, d'ordinaire si agiles, bougeaient à peine maintenant, leurs gestes ralentis par la quiétude qui emplissait l'air. « C'est le moment, » murmura-t-il. Le navire d'Avelin lui-même semblait s'assoupir. Ses voiles, devenus translucides, retombaient mollement le long des mâts. Son bois, jadis vibrant de mille murmures, respirait lentement comme un grand être vivant glissant vers le rêve. Lysandre leva les yeux vers le ciel. Les dernières étoiles disparaissaient une à une, avalées par la lumière tiède du matin. Chaque étoile, avant de s'effacer, semblait cligner de l'œil comme un signe d'adieu discret au navire et à son équipage. Le vent, désormais,
n'était plus qu'une caresse. Il n'emportait rien, il effleurait seulement, murmurant aux voiles endormis des promesses de retour. Le capitaine se leva lentement. Il traversa le pont sans bruit et tendit au jeune marin une couverture légère, tissée de fils d'argent. « Repose-toi, Lysandre, » dit-il avec un sourire doux. « Notre mission est accomplie. Le navire aussi a besoin de dormir. » Lysandre, sans un mot, s'assit au pied du grand mât. Il enroula la couverture autour de lui. Elle avait l'odeur de l'herbe fraîche, du bois ancien et d'un soupir de vent. Ses paupières devinrent lourdes. Tout autour de lui, le navire s'assoupissait, redevenant presque une pensée dans l'air, une ombre douce dans les brumes tièdes. La lanterne entre ses mains diffusait encore une lumière discrète, battant lentement comme un cœur tranquille. Lysandre laissa son regard se perdre dans l'infini. Il sentit son corps se relâcher, son esprit se fondre doucement dans la trame du navire, dans la mer de nuages. Un dernier souffle, un dernier sourire effleurant ses lèvres. Puis, sans bruit, il ferma les yeux. Et le navire d'Avelin, désormais livré au courant des songes, poursuivit sa route invisible vers des contrées connues de lui seul. Là où la nuit murmure encore. Là où les rêves égarés attendent patiemment d'être retrouvés. Là où le sommeil est une porte ouverte sur 1000 mondes doux. Le navire d'Avelin flottait, silencieux, sur la mer laiteuse des nuages endormis. Tout était calme. Même le vent, fatigué de tant de voyages, semblait s'être arrêté pour écouter. À bord, tous reposaient. Le capitaine, adossé à la rambarde, les yeux clos. Les marins de brume, blottis sous de légères couvertures, de voiles tissées. Et Lysandre, paisiblement endormi, la lanterne éteinte, reposant contre son cœur. Mais au-dessus d'eux, dans l'air transparent de l'aube, quelque chose veillait encore. De petites formes légères, à peine visibles, tournoyaient doucement autour du navire. Les gardiens du dernier rêve. Ils étaient faits de brume et d'éclats de lumière, sans contour net, juste des présences douces. Ils dansaient lentement, dessinant autour du navire une spirale protectrice. Leurs mouvements étaient silencieux, mais portaient une musique muette, un chant que seuls les cœurs endormis pouvaient entendre. Ils ne parlaient pas, ils n'exigeaient rien, ils étaient simplement là, veillant sur ceux qui avaient voyagé si loin, si doucement, pour ramener au monde les trésors oubliés. Par moments, l'un des gardiens s'approchait plus près. Il effleurait du bout de ses doigts diaphanes la coque du navire, la voilure endormie ou le front d'un marin assoupi. À chaque contact, une petite étincelle naissait, un souvenir du voyage, une promesse chuchotée à l'intérieur du sommeil. Sous leur danse lente, le navire d'Avelin semblait respirer. À chaque inspiration, il absorbait la lumière de l'aube naissante. À chaque expiration, il offrait au monde des éclats de rêve retrouvés. La mer de nuages se soulevait doucement, bercée par ce rythme secret, et peu à peu, très lentement, la lumière du jour grandissait. Non pas un éclat brutal, plutôt une caresse, un voile tiède glissant sur la peau du monde. Les gardiens, sentant leur tâche achevée, commencèrent à se fondre dans les plis de l'air. L'un d'eux s'attarda un instant au-dessus de Lysandre. Il pencha son visage sans trait vers lui, comme pour lui murmurer quelque chose. Puis, d'un geste presque imperceptible, il déposa sur le front du jeune marin une dernière bénédiction. Un éclat de rêve pur. Un souvenir qui ne s'effacerait jamais. Celui d'avoir été un veilleur, un passeur, un protecteur de la lumière endormie. Puis, dans un dernier souffle de brume et de parfum d'herbes sèches, les gardiens disparurent. Le navire d'Avelin flottait seul à présent,
doucement bercé par la respiration tranquille du monde. Et dans le ciel éclaboussé d'or, une promesse brillait encore, celle que chaque nuit, tant que des âmes rêveraient, le voyage recommencerait, silencieusement, tendrement, éternellement. Le navire d'Avelin, flottant dans la lumière tiède de l'aube, semblait presque immobile. Tout autour de lui, le monde retenait son souffle. La mer de nuages s'était faite plus dense, plus douce, comme un tapis infini tissé par des mains invisibles. Dans ce silence suspendu, un frisson parcourut l'air. Un frisson ancien, aussi vieux que les premières histoires chuchotées sous les étoiles. Lysandre, encore assoupi, sentit ce frisson glisser contre sa joue. Il s'éveilla lentement, sans hâte, comme une fleur sous les premiers rayons d'un soleil discret. Il ouvrit les yeux. Devant lui, flottant dans l'air clair, se tenaient des silhouettes. Pas menaçantes, pas solides, plutôt comme des échos d'êtres oubliés, des reflets de souvenirs trop anciens pour avoir un nom. Les anciens, les premiers rêveurs, ceux qui, bien avant que les hommes n'écrivent, racontaient déjà en silence des histoires de lumière et d'eau. Le capitaine, réveillé lui aussi, inclina respectueusement la tête. Il n'y avait pas besoin de mots. Tout ici se passait dans le silence profond du cœur. L'un des anciens s'avança. Son visage, flou comme un dessin dans la brume, souriait sans sourire, parlait sans voix. Il tendit vers Lysandre une main diaphane. Dans sa paume flottait une petite sphère de lumière, plus douce qu'une étoile, plus fragile qu'un soupir. Lysandre, sans peur, tendit ses deux mains ouvertes. La sphère descendit lentement, se posant dans ses paumes. Aussitôt, une chaleur légère emplit son être. Pas une chaleur brûlante. Plutôt un souvenir de chaleur, celle d'une maison ancienne, d'un foyer allumé contre la nuit, d'un murmure d'amour oublié. Lysandre comprit. C'était un don, un fragment ancien, une flamme douce à garder précieusement au fond de son cœur. Un trésor qui l'accompagnerait toujours, où qu'il aille, quels que soient les vents. Les anciens, voyant la flamme acceptée, inclinèrent lentement leur tête. Leur forme se fit plus légère encore, jusqu'à ce qu'ils se dissolvent doucement dans l'air doré, comme un rêve que l'on laisse partir sans regret. Le navire, quant à lui, sembla s'imprégner de cette bénédiction silencieuse. Son bois vibra doucement, ses voiles frémirent d'une gratitude muette. Le capitaine posa une main sur l'épaule de Lysandre. « Ce que tu portes maintenant, dit-il à voix basse, n'est pas seulement un souvenir, c'est une lumière, une étoile intérieure. » Lysandre baissa les yeux sur la sphère tiède entre ses mains. Elle s'était fondue en lui sans bruit, devenant une chaleur douce dans sa poitrine. Il sourit, un sourire tranquille et profond. Devant eux, l'horizon s'élargissait. La lumière de l'aube montait lentement, déversant sur les nuages une mer de reflets roses, dorés et blancs. Le navire d'Avelin hissa ses voiles de brume. Il glissait maintenant avec une nouvelle légèreté, porté par un souffle ancien et bienveillant, et dans l'air flottait encore, discret, le chant sans parole des anciens, un chant qui parlait d'éternité, de mémoire, de lumière. Un chant que seul le cœur pouvait entendre. Le navire d'Avelin poursuivait son voyage dans un ciel devenu liquide de lumière. Sous lui, des rivières invisibles serpentaient entre les nappes de nuages, dessinant de lentes volutes dorées et argentées. C'était comme si la nuit elle-même, fondue par la chaleur douce de l'aube, formait de nouveaux chemins, secrets et silencieux. Lysandre, debout à la proue, laissait ses doigts effleurer l'air. Il sentait sous sa peau le frémissement léger des courants matinaux. Le capitaine s'approcha lentement. « Ce sont les rivières du matin, »
dit-il avec un sourire tendre. Elle guide ceux qui portent encore un peu de nuit en eux vers les terres du jour. Le jeune marin hocha doucement la tête. Il comprenait sans qu'on le lui explique. Ces rivières n'étaient pas faites d'eau, elles étaient faites de souvenirs paisibles, de rêves assoupis, de promesses devenues lumière. Le navire d'Avelin, voile pleine d'une brise douce et ronde, s'engagea sur l'une de ces rivières célestes. Leur passage ne troublait pas les flots. Ils glissaient, simplement, portés par un courant invisible et bienveillant. Tout autour d'eux, le monde semblait encore à demi endormi. Des îles de brume flottaient paresseusement, comme des pensées non encore éveillées. Des arches de lumière traversaient le ciel, reliées par des fils d'argent si fins qu'ils semblaient vibrer sous un souffle silencieux. Sur une rive lointaine, Lysandre aperçut des silhouettes floues, des enfants courant pieds nus, riant dans une langue oubliée. Un vieil homme jouant d'un instrument silencieux sous un arbre de lumière. Des oiseaux aux plumes transparentes traversant lentement l'air tiède. Tout cela n'était pas réel au sens habituel. C'était une mémoire collective, un rêve partagé, flottant doucement dans l'aube naissante. Lysandre ferma un instant les yeux. Il sentit la chaleur de la lumière sur son visage, la douceur du vent dans ses cheveux, la paix profonde en lui. À cet instant, il n'était plus seulement un voyageur. Il était devenu une partie du tissu même du matin, un fil léger dans la grande tapisserie des songes. Le capitaine, à ses côtés, murmurait une ancienne berceuse, des paroles si vieilles qu'elles semblaient faites de vent et d'eau. Là où vont les rivières, nos rêves trouvent leurs rives. Là où danse la lumière, notre cœur se remet à vivre. La voix s'élevait, se perdait dans l'espace et revenait, portée par les courants invisibles. Le navire d'Avelin dérivait ainsi, lentement, suivant le chemin tissé par les rivières du matin. Chaque méandre, chaque boucle du courant semblait leur dire « Continuez, la lumière vous attend ». Et Lysandre, le cœur léger, la lanterne vide, mais son âme pleine de tendresse, laissa son regard se perdre dans l'infini doré. Là, tout au bout du chemin, il devinait une grande lueur, pas aveuglante, non, plutôt une promesse tiède, une étreinte invisible, prête à accueillir ceux qui, dans le silence de la nuit, avaient œuvré pour que le monde n'oublie jamais de rêver. Le navire d'Avelin suivait encore les rivières du matin, mais l'air autour de lui changeait subtilement. Peu à peu, des teintes douces apparaissaient dans la lumière, des roses discrets, des bleus tendres, des ors pâles, comme si le monde lui-même commençait à se réveiller en étirant ses bras invisibles. Lysandre, debout à l'avant du navire, observait ce lent miracle. Il voyait comment les couleurs naissaient, non pas d'un éclat soudain, mais d'un souffle délicat. Elles se levaient comme la brume d'un lac tranquille, s'épanouissaient lentement, habillant le ciel et les rivières d'une beauté fragile. Le capitaine s'approcha, sa silhouette enveloppée d'un manteau de lumière diffuse. « Ce que tu vois, » murmura-t-il, « ce sont les premières de couleurs, celles que les rêveurs créent sans même s'en rendre compte. Des souvenirs de joie, de tendresse, de retrouvailles. » Lysandre ferma les yeux un instant. Il inspira profondément. L'air avait un parfum subtil, un mélange de miel tiède, de lavande et de la promesse du jour à venir. Chaque souffle semblait remplir son cœur d'une paix plus vaste que l'horizon. Lorsqu'il rouvrit les yeux, il vit que le navire lui-même avait changé. Les voiles, autrefois pâles comme le brouillard, captaient maintenant la lumière comme du tissu vivant. Elles reflétaient les couleurs naissantes, se parant d'ombres douces, de reflets changeants. Le bois du pont vibrait doucement sous ses pieds,
comme s'il chantait à voix basse, murmurant son bonheur d'avoir vu une autre nuit s'accomplir. Le capitaine posa une main sur le bastingage et, d'un geste lent, indiqua l'horizon. « Là-bas, dit-il, le monde attend, prêt à être repeint par les mains invisibles des rêveurs réveillés. » Lysandre suivit la direction du regard. Au loin, très loin, il aperçut les contours d'une terre douce, baignée de lumière diaphane. Pas une terre connue, pas un endroit dessiné sur des cartes. Plutôt un espace intérieur, un rivage de l'âme où les rêves déposaient leurs semences pour fleurir dans la vie éveillée. Le jeune marin sentit une émotion étrange, douce et serrée à la fois. Il savait que son rôle était terminé. Il avait sauvé ce qu'il pouvait, il avait ramené ce qui devait être retrouvé. Désormais, c'était au monde de s'éveiller, de se souvenir, de grandir à nouveau. Le navire d'Avelin ralentit encore, ses voiles se repliant peu à peu. Autour de lui, les rivières de lumière se dispersaient, laissant place à un ciel presque limpide, habité seulement du frémissement des couleurs. Le capitaine tourna vers Lysandre un regard brillant de douceur. Il est temps de laisser le jour prendre soin des rêves. Et pour nous, il est temps de dormir. Lysandre acquiesça doucement, pas avec tristesse, pas avec regret, mais avec cette paix profonde que l'on ressent lorsque le chemin accompli est juste, lumineux, nécessaire. Le navire d'Avelin pivota lentement. Ses voiles, bercées par un dernier souffle de nuit, s'emplirent doucement. Il repartait, non pas vers le passé, mais vers cet ailleurs paisible où les gardiens de rêve se reposent, attendant la prochaine nuit, le prochain voyage. Et tandis qu'ils s'éloignaient lentement, laissant derrière eux les premières couleurs du jour, une certitude tranquille emplissait l'air. Les rêves étaient revenus à leur maison. Le monde pouvait, à nouveau, recommencer à rêver. Le navire d'Avelin s'éloignait lentement des premières couleurs du jour, s'enfonçant dans un espace plus clair, plus vaste, où la lumière semblait ne plus avoir d'origine précise. Ici, il n'y avait plus de rivière, plus de sentiers, juste une mer infinie d'air tiède et de silence tendre. Lysandre s'adossa au grand mât. Autour de lui, le monde était devenu un souffle continu, si léger qu'il semblait fait de souvenirs heureux. Le capitaine, debout près du gouvernail, souriait doucement. « La route du silence, » murmura-t-il. « C'est par elle que nous rentrons. Chaque voyage doit s'achever dans un battement d'ailes et non dans un éclat. » Le jeune marin ferma un instant les yeux. Il écouta. Le silence ici n'était pas vide. Il était plein de murmures imperceptibles, des rires éteints, des soupirs de contentement, des respirations lentes d'êtres endormis. Chaque particule d'air semblait raconter sans parler. Chaque frémissement semblait consoler. Le navire d'Avelin glissait sans bruit. Ses voiles à peine tendues par une brise inexistante, son bois vibrant au rythme discret d'un monde en paix. Tout dans ce silence disait « Tu peux te reposer ». Lysandre regarda autour de lui. La lumière avait changé encore. Elle n'était plus dorée, ni rosée. Elle était devenue blanche et nacrée, comme la promesse d'un nouveau commencement. Dans cette clarté douce, le visage des marins de brume semblait flotter. Leurs traits étaient peau détendue, presque fondus dans le paysage. Le capitaine baissa les yeux sur Lysandre et dit, d'une voix si douce qu'elle semblait faire partie du vent, « Ce que nous avons fait, personne ne le racontera. Mais dans chaque sourire au réveil, dans chaque rêve oublié qui revient, nous serons là. » Le jeune marin hocha la tête, lentement. Il savait maintenant que ce voyage n'avait pas besoin de témoins, pas besoin de louanges. Il suffisait qu'il existe. Le navire poursuivait sa lente avancée, pas vers une destination précise, plutôt vers un lieu intérieur
un repli secret du monde où les voyageurs de brume pouvaient se reposer jusqu'à la prochaine nuit. Et tandis qu'il dérivait ainsi, bercé par le silence, Lysandre sentit ses paupières s'alourdir. Pas de fatigue triste, plutôt une douceur immense, une envie de se laisser porter, de faire confiance à l'air, à la lumière, à tout ce qui veillait silencieusement. Le capitaine s'assit à son tour. Plus de commandes à donner, plus de routes à tracer, juste être là, présent, respirant à l'unisson avec le monde endormi. Peu à peu, les contours du navire s'effaçaient, devenant brume douce, esquisse fondue dans la mer nacrée. Et dans cette lente disparition, il n'y avait aucune peur, seulement la certitude tranquille que rien n'était perdu, que tout voyage continue, même quand on ferme doucement les yeux. Alors que le navire d'Avelin flottait toujours plus profondément sur la route du silence, quelque chose changea dans l'air. Un parfum plus dense, plus sucré, s'y glissa, mélange de fleurs séchées, de vieux livres et de pluie d'été. Et puis, dans le lointain brumeux, un contour apparut, flou d'abord, puis plus net à mesure qu'ils approchaient. Une île, suspendue entre ciel et lumière, posée comme un secret que seul le silence pouvait révéler. Le capitaine, sans un mot, fit signe à l'équipage de ralentir. Le navire d'Avelin effleura l'air, ses voiles frémissant doucement. Lysandre, curieux, se leva. L'île n'était pas grande. Un cercle de terre douce, recouverte d'herbes argentées. Quelques arbres trapus, dont les branches semblaient nous porter des lampions faits de brume. Et au centre, une petite maison, construite de pierres lumineuses, respirant la chaleur et la patience. Le capitaine posa sa main sur l'épaule de Lysandre. « C'est ici que nous reposons entre les voyages, » murmura-t-il. « Ici que nous tissons de nouveaux fils de lumière pour le monde des rêveurs. » Lysandre sentit son cœur battre lentement. Il comprenait. L'île cachée n'était pas un lieu qu'on pouvait chercher. C'était un lieu qui apparaissait seulement à ceux qui avaient tant marché doucement à travers les nuits, qui avaient écouté les rêves, qui avaient porté la lumière fragile sans jamais l'éteindre. Le navire se posa doucement près du rivage vaporeux. Les marins de brume descendirent lentement, leurs pas effleurant l'herbe argentée sans bruit. Un à un, ils s'approchèrent de la petite maison. Chacun poussait doucement la porte, disparaissant dans la tiédeur lumineuse à l'intérieur. Quand vint son tour, Lysandre hésita un instant. Non par peur, non par doute, mais parce qu'il sentait au fond de lui que franchir cette porte, c'était accepter que ce voyage soit vraiment terminé. Le capitaine lui sourit. « Entre, Lysandre, » dit-il, sa voix douce comme la lumière du matin. « Ce n'est pas la fin, c'est seulement un nouveau commencement. » Alors Lysandre avança. La porte, sans bruit, s'ouvrit pour lui. À l'intérieur, une chaleur dorée l'accueillit. Pas une chaleur lourde, une chaleur comme un cocon, tissé de souvenirs apaisés, de rires lointains, de musique sans paroles. Des hamacs faits de brume légère étaient suspendus entre les poutres. Des lanternes flottaient doucement dans l'air, respirant au même rythme que la pièce. Un parfum d'amande douce, de miel tiède et de bois ancien emplissait l'espace. Lysandre choisit un hamac près d'une grande fenêtre ouverte sur l'infini. Il s'y installa, la couverture d'argent glissant sur lui comme une étreinte. Au dehors, le navire d'Avelin reposait lui aussi, ses voiles abaissées, ses flancs bercés par le vent tiède. L'île tout entière murmurait « Repose-toi, tu as veillé sur les rêves. Maintenant, laisse les rêves veiller sur toi. » Et tandis que Lysandre fermait doucement les yeux, le monde tout entier semblait retenir son souffle pour mieux l'envelopper. Un souffle long,
un souffle tiède, celui du sommeil qui vient, porté par la gratitude muette des étoiles endormies. Dans la petite maison de brume et de lumière, tout semblait flotter. Le temps, les pensées, même les rêves eux-mêmes. Lysandre, blotti dans son hamac, sentait son corps s'alourdir agréablement, comme un galet tiède déposé sur la rive d'un ruisseau calme. Autour de lui, les marins de brume s'étaient endormis. Leur souffle régulier tissait une mélodie presque imperceptible, aussi douce que le murmure d'une étoile filante. Dehors, le navire d'Avelin reposait sur la mer de nuages, ses voiles repliées, ses flancs caressés par un vent à peine plus fort qu'un soupir. Tout dans ce lieu murmurait la fin d'un voyage, et le début d'un autre, plus secret, plus silencieux. À travers la fenêtre ouverte, Lysandre apercevait encore le ciel. Un ciel pâle, sans bord, baigné d'une lumière nacrée qui semblait chanter à voix basse. « Repose-toi, tu as ramené ce qui devait être sauvé. » Le capitaine, assis dans un vieux fauteuil, près de la cheminée éteinte, avait lui aussi fermé les yeux. Un livre ouvert reposait sur ses genoux, ses pages blanches bruissant faiblement au rythme du vent. Dans l'air flottait une odeur de tilleul, de laine chaude, de sable tiède. Lysandre sentit son esprit dériver lentement. Il revit les fragments de leur traversée. Les veilleurs du brouillard, les jardins suspendus de l'aube, la pluie de mémoire, les premiers rires retrouvés. Chaque souvenir passait devant ses paupières closes comme une barque lente sur un fleuve tranquille. Pas de regret, pas d'attente. Seulement un flot lent, régulier, tissé de gratitude et de tendresse. Il sentit la couverture de brume glisser plus haut sur ses épaules. Quelque part, dans l'épaisseur douce de l'air, une cloche invisible sonna une seule fois. Un son rond, tiède, résonnant comme une goutte d'eau tombant dans un puits de velours. Le signal silencieux que tout allait bien, que le sommeil pouvait venir sans crainte. Lysandre esquissa un sourire dans son demi-sommeil. Il sut, sans avoir besoin de mots, que le navire d'Avelin resterait là aussi longtemps qu'il faudrait, qu'il veillerait sur lui, sur les marins, sur tous les rêves recueillis, jusqu'à ce que le monde appelle de nouveau, jusqu'à ce qu'une autre nuit chuchote « Il est temps de repartir ». Mais pas maintenant, pas tout de suite. Maintenant était le temps du repos, du silence tissé de lumière, du sommeil profond, tendre, infini. Lysandre laissa sa respiration s'allonger encore un peu et doucement, tout doucement, glissa dans l'étreinte tiède du rêve. Le navire d'Avelin, bercé par la mer de brume, continuait de dériver à travers l'aube éternelle, gardien endormi des songes retrouvés. Merci d'avoir voyagé cette nuit sur le navire d'Avelin. Merci d'avoir suivi le chemin silencieux des rêves perdus et retrouvés. Si cette histoire t'a bercé, si, quelque part en toi, une lumière douce a clignoté, alors sache que tu portes désormais, toi aussi, un éclat de ce voyage. Chaque nuit, d'autres navires lèvent l'ancre dans le ciel. Chaque nuit, d'autres rêves cherchent à revenir à leur maison. Et toi? Toi aussi, tu es un gardien, une étoile discrète dans l'immensité. Si tu veux prolonger la magie, si tu veux d'autres traversées douces, rejoins-nous la prochaine nuit, quand le vent de brume soufflera doucement contre ta fenêtre. Dors bien, doux rêveur, que les étoiles veillent sur toi et que ton sommeil soit aussi léger que le souffle des marins de brume. Bonne nuit et fais de très beaux rêves.